Мугьманвилин эдебар. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Аллагьди سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Эй иман гъанвайбур, жуван кӀвалерилай гъейри масадан кӀвализ фидайла, гьахьмир, та ваз ихтияр гудалди ва абуруз салам гудалди. Гьа икӀ квез хийирлу я, эгер куьне и кардиз фикир гана, рикӀел хканайтӀа. Гьадалай гуьгъуьна алай аятда лугьузва: فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. Эгер кӀвалера касни авачиз хьайитӀа, квез ихтияр гудалди гьахьмир аниз. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. Эгер квез элкъвена хъвач лагьайтӀа, элкъвена хъвач. Гьа икӀ куьн патал михьивал я. Аллагь Тааладиз гьар са шей чизва куьне ийизвай. Ва гьакӀни гьадисра атанва: рак пуд сефер катазвай шей я, яни ихтияр пуд сефер къачузвайди я. Эгер ихтияр гун тавуртӀа, элкъвена хъфизвайди я. Хъел къвемир гьа, хъел жемир гьа, ада заз ша лагьанач лугьуз, ва яки элкъвена хъвач, заз гьисятда вахт авач, галатнава, ва яки заз кефияр авач. Аллагь Таалади лагьанва гьа ваз, элкъвена хъвач лагьайтӀа, элкъвена хъвач гьа. Адаз кефияр авачир вахтунда зун къвезва лагьана фимир, я стхаяр. Гьатта ваз адан кефирикай хабар авачиз, кӀвализ фейила кьулухъди, галатнава, кефияр авач лугьузвай гаф лагьана, гьасятда къарагъна хъвач, я стха, ацукьмир анал, тӀуьн гуьзлемишзавайди лугьуз къулаз килигиз. Фикир це, Агьзаб сурадин 53 лагьай аятда и дуьньядал хьанвай виридалайни хийирлу инсанар тир асгьабийриз гьикӀ эдебар чирнава тамаш Аллагьди سبحانه وتعالى. Лугьузва: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه. Эй иман гъанвайбур, пайгъамбардин кӀвалериз фимир, ша лугьун тавунваз, ихтияр гун тавунваз, нез физвайди лугьуз, гьадан къажгъандиз къулаз килигиз. ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. Амма квез эвер гайитӀа, вач, тӀуьна ихтилатиз ацукь хъимир ана, къарагъна хъвач. Вучиз? Фикир це. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. Гьакъикъатда, и кӀвалахда куьне ийизвай пайгъамбардиз эзият гузва, адаз квекай регъуьзва, яни къарагъна хъвач лугьуз жезвач, амма Аллагь Тааладиз гьахъ лугьуз регъуьзвай туш. Ва идалай кьулухъ сагьабийриз эдебар чирнава, пайгъамбар авачиз хьайитӀа, гьадан юлдашривай са шей хабар кьаз хьайитӀа, диндикай ва яки дуьньядин герексаз шейиникай, пердед кьулухъай рахух лагьанва. Яни чарадан кӀвализ фейила, гьиниз-гьаниз килигиз, папариз килигмир, вилик эцигур са шей тӀуьна, и шей, а шей гъваш лугьумир. Са кьебле хабар кьаз жеда ва герек тир жуван ихтилатар авуна, къарагъна хъвач, я стха. Гьелбетда, вун атуналди, пара ацукьналди, рикӀ шадиз вун ацукьарназ хьуй, ам маса ихтилат я. Сунна я, эдебрикай я, атай мугьмандиз чина хъуьренаваз фад-фад тӀуьн гъана, гьадахъ галаз ацукьна санал тӀуьнна, хъсан хийир авай суьгьбетар авуна. Жуваз тӀуьн кӀанзавачиз хьайитӀани, незвай амалар акъудна, гьада тӀуьрай лугьуз. Ва ам хъфидайла, ракӀара кьван рекье хтунни эдебрикай я. Ва гьакӀни чир хьухь, мусурмандин кӀвал, гьаят аврат я гьа. Килигиз ихтияр авай туш гьа сурарай, пенжерай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва, гьа килигзавай вилел са шей элягьна, вил акъудуртӀа лугьузва, гунагь авай туш. Ва гьакӀни алатай аятра вуч лагьанай, кӀвале кас авачиз хьайила гьахьмир гьаятриз. Чан стха, фитне жеда, пака са шей квахьда, вакай чӀуру фикирда, къайивал, къалар жеда. Ва гьакӀни ана дишегьлияр ва маса инсанар жеда, ваз акун тавуна кӀанзавай шейэр жеда. Яни исламда эдебар авайди ма, السلام عليكم، أأدخل؟ Ван къведайвал, السلام عليكم, къвез жедан? Гьа чӀавуз а ракӀарин чин чина акъвазвай туш, акъатай дишегьлидин чин чина акьан тийидайвал. Я эрчӀи патахъ элкъведай шей я ракӀарин, я чапла патахъ. Ва гьакӀни Аллагьди سبحانه وتعالى Нур сурадин 58 лагьай ва 19 лагьай аятра чи гъвечӀи ва чӀехи аялриз ихьтин эдебар чирин лагьана эмир ганва. Ксудай иша капӀунилай кьулухъ, экуьнин капӀунилай вилик ва нисин арада. Диде-буба авай кӀвализ гьахьдайла ихтияр къачу лагьанва, изин къачу, ижаза къачу лагьанва. Яни рак гатана къвез жедан лагьана кӀанзава. Яни диде-буба ксузвай кӀвализ гьахьдайла ихтияр къачу лугьузва. Ва гьакӀ амай вахтарани, Эгер рак кӀевнаватӀа, аялар гьасятда гьахьна жезвач, рак катана изин къачуна кӀанзава. Ихьтин эдебар чна чи аялриз чирна кӀанзава. Са сефер амирул муъминин тир Умар ибн Хаттабан رضي الله عنه рак катанай. Абу Муса аль-Ашари лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай. Пуд сефер рак катана, ихтияр авани лагьана. Умар машгъул хьана, жаваб ганач. Абу Муса Ашари ахъай тавурла, элкъвена хъфейла кьулухъ Умара рак ахъайна. Амма Умараз адан ванцелай чир хьанвай тир. Акуна гьам, хабар кьуна: вуна зи рак катана пуд сефер эвер гана, зун акъатайла вун гьинавай лагьана. Ада лагьана: заз رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьудайла ван атанва лагьана, пуд сефер катана эвер гузвай шей я. Акъат тавуртӀа, элкъвена хъвач лагьана. И чӀавуз Умараз и гьадисдикай хабар авачир. Къарагъна инал алай кьван вири сагьабайри шагьидвална хьи, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьа гаф лагьанвайди лагьана. Ахпа Умаран рикӀ секит хьана, Аллагь рази хьуй абурулай виридалай. Ва эхирдай, чан стхаяр, зиярат ийизвай, кьил лягьзавай инсанни ва мугьман, ибур кьилди-кьилди инсанар я гьа. Яни къвезвай, вал кьил лягьзавай инсан ваз кьабулни жеда, кьабул тавуртӀани жеда. КӀвализ шан лугьуз жеда, элкъвена хъвачни лугьуз жеда. Муькуь мусурмандиз ихтияр авай туш вакай чӀуру фикирдай. Гьарам я, къадагъа я. Вучиз лагьайтӀа мусурмандиз гьахъ ава. Зун галатнава, кефияр авач, ва я ки вун исятда эвериз кӀанзавач, хъсан тӀуьн алач лугьуз. Вав галаз лап хъсан гуьруьшмиш жез кӀанзава адаз, маса юкъуз, вичиз хъсан кефияр авайла. Идаз зиярат авун лугьуда. Амма мугьман, ам яргъай атанвай сефердиз лугьузвайди. И ви хуьруьнвийриз ваъ. Гьа чӀавуз гьадисра атайвал, алимри лугьузвайвал, фарз я гьадаз тӀуьн-хъун гана ксудай чка гун. Вуна тавуназ хьуй, гунагь я, эгер ам ви тӀварцел атанватӀа ва адаз амукьдай чкаяр авачиз хьайитӀа. Кафе, столоваяр недай ва я ки амукьдай гостиница, отель, ви тӀварцел атанватӀа, фарз я гьадаз тӀуьн гана ксурун. Яни мад тикрарзава, яргъай атанвай ви тӀварцел мугьманни, и хуьрелай вал кьил лягьнавай, зиярат ийизвай кас сад туш гьа. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Вуж Аллагь Тааладик ва эхиримжи йикъак инанмиш ятӀа, мугьмандиз хъсанвал авурай, адетда авайвал, жедайвал. Аллагьдивай за тӀалабзава чун динда фагьум авай факъигьар авурай. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.